Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. В новом году планируем начать правильно питаться, сделать камин в гостиной, завести пушистого кота. В rbt.ru новогодняя распродажа. Так мультиварка Redmond с функцией мультиповар всего за 2990 рублей. Новогодняя распродажа в rbt.ru. Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. БДУ-ның Сибай институтында шағир, драматург, телсе, ғалим, фольклорсы, йәмәғәт эшмәкәре Хәйбулла Ғәбитовтың тыуыуына 135 йыл тулуға арналған Бөтә Рәсәй ғилми-ғәмәли кәңәшмәһе үтте. Уның эшендә Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты вәкилдәре, республикабыҙҙың билдәле ғалимдары, Баймаҡ районынан Сибай ҡалаһынан мәртәбәле ҡунаҡтар ҡатнашты. Кәңәшмә алдынан арҙаҡлы яҡташыбыҙ тыуған Баймаҡ районының Әбделкәрим ауылында Башҡорт совет автономияһын төҙөүгә тос өлөш индергән Хәбибулла Ғәбитовтың яҡты иҫтәлеген арнап, мәктәп бинаһына таҡта таш ҡуйылды. Ауылдың ветерандар советы рәйесе Йәмних Ҡашҡаров әйтеүенсә, Әбделкәримдәр Хәбибулла Ғәбитов менән сикһеҙ ғорурлана. Хәбибулла Ғәбитов Ғәлиә мәҙрәсәһендә белем ала, телебеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе, матбуғатты үҫтереү юлының башында торған шәхестәрбеҙҙең береһенә әйләнә. Ҡыҙғанысҡа күрә, золом сәйәсәтенә элегеп, яҙмышы аяныслы тамамлана. Баймаҡ районынан һуң мәртәбәле ҡунаҡтар Сибай ҡалаһында үткән кәңәшмәгә килде. Был конференция 2 этаптан булды. Беренсе бөгөн Тоған ауылында, Әбделкәрим ауылында арнап таҡтаташ ҡуйҙылар. Һәм беҙҙә институтта хәҙер Башҡортостан ҡоролтайы, Башҡортостандың фән академияһынан ғалимдар менән бергәләп, беҙҙең башҡорт теле уҡытыусылары, туған теле уҡытыусылары менән бергәләп конференция үткәрәбеҙ. Кәңәшмәлә Хәбибулла Ғәбитовтың тормош һәм ижади, сәйәси эшмәкәрлеге хаҡында бер төркөм тарихсылар, яҙыусылар, тел белгестәре һөйләне. Уларҙың һәр ҡайһыһы яҡташыбыҙҙың башҡорт әҙәбиәте, башҡорт донъяһында тотҡан ролен билдәләп үтте. Хәбибулла Ғәбитов 20-нче быуат башында йәшәгән беҙҙең күренекле шәхестәребеҙҙең береһе. Ул 1917 йылға тиклем үк бик актив рәүештә яҙыша башлаған. Рәсәйҙә сыҡҡан төрки телендәге газета һәм журналдарҙа уның мәҡәләләре донъя күрә. Уларҙа ул үҙенең халҡының тормошо, яҙмышы тураһында уйлана. Һәм революция йылдарында уҡ ул шулай уҡ хәрәкәткә актив әүҙем рәүештә ҡатнашып китә. Һәм үҙенең был ижтимағи эшмәкәрлеген фәнни һәм әҙәби эшмәкәрлеге менән бергә алып бара. Кәңәшмәлә сығыш яһаусылар Хәбибулла Ғәбитовтың исемен мәңгеләштереүҙе дауам итергә, ижади эшмәкәрлеген тулыраҡ өйрәнергә, уның әҫәрҙәрен дәреслектәргә, ә инде Ындиҡай менән Юлдыҡай тарихи драмаһын республика театрҙарының репертуарына индерергә тәҡдим итте. Юғары уҡыу йортондағы кәңәшмә башҡорт тарихи йылы сиктәрендә республиканың бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты яҡташыбыҙға арнап ойошторған сараларға нөктә ҡуйҙы. Гөлдәр Кадаева, Фәруәз Рафиҡов, Асҡар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында мәлдәрҙе йәй фотозоналар конкурсы дауам итә. 30 ноябрҙә старталған конкурстың маҡсаты байрам кәйефе тыуҙырыу, заманса сағыу дизайндарҙы үҫтереү. Сибайҙар һәм ҡала ҡунаҡтары бөгөндән барып, яңы йыл фотоһүрәттәре төшөү мөмкинлеге булған бер нисә урын әҙер. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Конкурска тәүгеләрҙән булып Кредо магазины ҡушылды. Сауҙа нөктәһендә әкиәти мөхит хасил булған. Тулы картина өсөн камин ғына етешмәй. Байрам кәйефен биреүсе мөхиттә сағыу кресло тора. Ялтырауыҡлы декор барыһы ла тылсым иленә әйҙәгәндәй. Әммә иң мөһиме, бында фотоға төшөп, социаль селтәргә һалыусыларға бонус ала. Бер яҡтан улар магазинға конкурста еңеп сығырға ярҙам итһә, икенсе яҡтан үҙҙәре лә әйберҙәр һатып алыуға ташлама ала. Оформили фотозону, чтобы своим покупателям создать новогоднее настроение. Конкурс иғлан ителгәс тә фотозона яһарға булдык. Әлеге ваҡытта беҙҙең магазинға теләгән кеше инеп, фотозонала фото төшә ала. Беҙҙең шарт фотоларҙы социаль селтәрҙәргә һалғанда, беҙҙең магазинды билдәләргә кәрәк. Шулай итеүселәргә һатып алған әйберҙәренә 10% ташлама яһайбыҙ.
Ҡаланың Адель сауда үҙәгендә лә бик матур фото төшөрөү урыны эшләй. Бында иһә яһалма бер нәмә юҡ тиерлек. Ылыҫлы ағас ботаҡтары, йәшник тулы мандарин хуш еҫ сығара. Ошондай алымдар халыҡты үҙенә йәлеп итә. Пригласили меня помочь создать эту фотозону. Мы привезли... Кәңәшләшкәндән һуң ошондай фотозона яһарга булдык. Тәбиғи шыршыға өҫтөнлөк бирҙек. Уны урынлаштырып, матур итеп биҙәнек. Байрам кәйефе өҫтәр өҫтөнә биҙәлешкә башҡа әйберҙәр ҙә өҫтәнек. Һатып алыусыларҙы көтәбеҙ. Килһендәр, фото төшһөндәр, яңы йыл килеүен тойһондар. Яңы йыл декорациялары янында төшкән фотолар Сибай Сабирай моменты хэштегтары менән социаль сеттәрҙәргә һалынырға тейеш. Ошо рәүешле фотозоналарға ҡыҙыҡһыныу тыуҙырыла. 10 декабрҙа комиссия 5 номинация: иң яҡшы интерьерлы фотозона, иң яҡшы урам фотозонаһы, иң яҡшы фасад, иң яҡшы яҡтылыҡлы фотозона һәм тамашасылар һөйөүе призы буйынса еңеүселәрҙе билдәләйәсәк. Конкурс еңеүселәренә диплом һәм иҫтәлекле бүләктәр тапшырыласаҡ. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Акурцова, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай дәүләт башҡорт драма театры Талха Ғинәтуллиндың әҫәре буйынса Наил Ғәйтбаев эшкәртеүендәге инсценировкаға таянып, тағы артында ниҙәр бар спектаклен сәхнәгә сығарҙы. Премьераны ҡуйыусы режиссер, Башҡортостандың халыҡ артисы Азат Нәҙерғолов, ҡуйыусы рәссам Рәсәйҙең һәм Ҡалмыҡ Республикаһының атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Валерий Яшкулов, шулай уҡ ижади төркөм ҙур көс һалған. Был спектакльде ҡуйырға беҙ саҡырҙыҡ режиссер, ҡуйыусы режиссерҙы Азат Ахмадулович Нәҙерғоловты. Беҙҙең театрҙа күптән түгел яңы баш художнигыбыҙ эшләй. Был спектакльде уның сценографияһы Валерий Борисович Яшкулов килде бит. Бик шатмын халыҡҡа был спектакльдең оҡшауы. Беҙҙең театр һәр саҡ тырыша халыҡҡа оҡшаған спектакльдәр ҡуйырға һәм заманына ҡарата ҡуйылған спектакльдәр. Спектакль геройы үҙ тормошонда беренсә тауҙа артыла, тик янындағы бәхетен күрмәй. Иртә етем ҡалып, тормоштоң әсе-сөсөһөн татып, 17 йәшендә генә фронтҡа эләккән Тәлғәт йәштән осратҡан Әлфиәнең һөйөүен ҡәҙерләмәй. Ә бит ҡыҙ уның өсөн ғүмерен бирергә лә риза. Тәлғәт күпме яңылыша, үҙенә битараф булған Ғәлиә өсөн өҙгөләнә. Мин бына бөгөн спектакльде икенсе тапҡыр ҡарайым тип әйтергә кәрәк һәм минең эстәге кисерештәр, тойғолар һаман да тетрәнеүҙәр һүрелеп бөтмәгән. Мин түҙә алмайынса бөгөн тағы ла килдем. Халҡыбыҙҙың үткәне, күргәне, һәр бер кеше төп герой аша үҙенең ғүмерен барлап сыға. Мин үҙемдең ғүмеремдә нимәләр эшләнем, ниндәй яҡшылыҡтар, ниндәй тауҙар үттем, ниндәй ҡаршылыҡтар кисерҙем тигән һәм үҙенең һорауына ҡарап, минең йәшәүемдең мәғәнәһе булды, булманымы, мин ни өсөн йәшәнем тигән һорауға яуап алала. Халҡыбыҙҙың ауыр үткәне, һуғыш ваҡытымы ул, бөгөнгө көнмө, ниндәй генә ваҡыт булмаһын, кеше парлы йәшәргә тейеш, кешене мөхәббәте йөрөтөргә тейеш. Бына спектакльдең төп темаһы, төп идеяһы яңғыҙлыҡтан ҡурсыу. Тауҙар артыла торғас, Тәлғәт барыбер Әлфиәне кәләш итеп ала. Тик ул уға бер тапҡыр булһа ла яратам тип әйтмәй. Әлфиә йәшләй һәләк була. Ошо әйтелмәгән бер һүҙ ғүмерлек үкенес булып ҡала. Тормошта ла яныбыҙҙан ҡәҙерләй белмәйбеҙ. Әйтерһең дә киләһе тау артында иҫ киткес ниҙер көтә. Әйткәндә, спектакльдағы Диуананың күп һүҙҙәре тамашасыларҙы уйға һалды. Төп герой Тәлғәт бик оҡшай, матур уйнай. Ул егет электән дә төп ролдәрҙә уйнай. Шул хәтлем, уның ысыннан да яҙмышында 2 ҡыҙ осрай. Ул мына шул хәтлем йәш саҡ бит инде, белмәйһең, кемһен һайларға, кем һине ярата, кем һине яратмай, хатта үҙеңдең кемде яратҡаныңды ла белмәйһең. Мына ул шундай хистәр менән армияға китә. Спектакльдә оло йәштәге Тәлғәт ролен Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Венер Сунағатов, йәшен Мурат Амантаев уйнай. Ролдәрҙә Башҡортостандың атҡаҙанған артистәре Әлфирә Ғәлләмова, Айгөл Хәкимова, Юнир Ғайнуллин, артистар Салауат Вәлиев, Вадим Ғилманов, Юлия Мөхәмәтйәнова, Залина Усманова, Гөлфиә Мәҡсүтова, Илгиз Әбдрәшитов, Риза Сәфиуллина, Айгөл Зәйнуллина, Зәлиә Хафизова, сәнғәт колледжы студенттары Артур Таджетдинов, Ишмурат Моратов ҡатнаша. Яңыраҡ ҡына коллективҡа ҡушылған йәш актриса Ядгөл Халисова өсөн был спектакль тәүге сынығыу булды. Гөлдәр Кадаева, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар һеҙҙең өсөн мин Фәреуаз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.
В новом году планируем начать правильно питаться, сделать камин в гостиной, завести пушистого кота. В РБТ.ру новогодняя распродажа. Так мультиварка Redmond с функцией мультиповар всего за 2990 рублей. Новогодняя распродажа в РБТ.ру.